फायदि आं दिनै दरकनो काisa small business idea bo honmano tei bai thangnebo kaisa belai no samgo nangnai jat kaisa application sanani musongkha phone bai yakhaba sini account bai sing abono link hai sini bai thangni sing recharge khlai mano bayabrok aboni bagai baksa to already saimanjak na o application ta mukhai sini kamirogo tongnai brorok tabuk phano saimanya sang bahai ke recharge khainana aboni bagai sang buinote asai pailia sang sini bai thangni no sang recharge khla laina nangnai aboni bagai abono tine hajarawa angno rokno bayabrok phorungnani musongo application bai norok bahai ke bai thangne recharge khlaiman tei norok musong khangkai orono nang sikonsia nang business khlaimanai nang buino recharge khlai rekhai nang kisamisa commission nai manana yangtei money transfer khai buino account rang dairo horei nang kisamisa income nang aji manana adi application tamo abuna angnorokno sawere mana abo hongkai google pay sang abono use khlainani belai kalai aboni bagai bayabrok phaide angnorokno process phunogana bahai ke mobile recharge khaina nang bahai ke money transfer khaina nang aborok kisasa ani mobile screen o thangai angnorokno kisa phunogan phaide bayabrok hingka angnorokno ani mobile screen o tubi phaikya haike rono rokno gana sangpuila no play store thangnai haike rogoro search baro search khaidi google pay hne sidi google pay hne sike nukjagai phaina rogoro press khairo de haike puila ono jotoni puila ono google pay nukjak phaina haike ro sinja budi haike ro ani to already install khlaijak aboni bagai norokni thane wo install thunai phaina ajagan rok tangai ridi haike nongni abo installed niji no bo install thanai aba haike norok install khaimani lo nogana google pay aba haike shok painai aba haike ani to password already setting khaijak norok nongni password ok setting khlaina de tei oro sangnoka bini interface aba haike nang tabuk suppose recharge khaina kai new thangde new thangai mobile recharge habde haike ninaro mobile je sapana number nang je sinipano recharge khaimano aba haike recharge khaide aba haike mobile number kaisa rekha example khain rokno khai phunogana demo abo haike fine Jio ke Jio Airtel ke Airtel tei ros nai banana bini plan rok aba ke nang bobono sus khainai bobono nang recharge khainai mosong busuk damni nang aro khaide aba ke tangare de aka process rekhai wini ni jeto password ok rekhai nini mobile abo recharge sang thangana padi inga sanga money transfer bahai ke khai sang bunya account no rang rok dai ro hona ka bahai khainai abo kisa nai laina abo ngasini bank transfer thane oro tongo account number sinna nangnai puila tewse account number ina nangnai IFC te account holder ni bumo reka hangkai sang continue rekana sang busuk amount ro honai abo pura sei rekai nini password dikai haina hai obo nini rang transfer ngai thangana abo ike sang nokha aro kabangma sang samong khlaimano tei oro naidi sang bill payment ri mano tam khlaiman electricity postpaid mobile DTS tei kabangma jadre jada abo ike sang payment ro khlaimano rokno rok nugui man khana ang jeta mobile screen no rokno phonok mane bahai ke mobile application download khainai te bahai ke samung khainai ang rokno joto phonogi rekha apni bagai ang kha ka onrok bebak swrwngwi na khana hanai abono bayabrok sang phaidi onrok anio video no nai swrwngdi haike nongni bai thangni recharge
khalaina bo swrwngnani abaike khaike sing buino tei depend khalaina nanglak buini borok ni uporo sing tei depend khalaina nanglak manka hangkai nang se buino recharge khai nang kisamisa commission nadi abaike nang income khlai tongmano tei buini account rogo nang transfer khaibo nang aro bo kisamisa nini commission nawi nang nini pocket money jorale nang nawi abaike samong khlai tongmano aboni bagui bayabrok norok swrwngkana hanai ang khakao ang abono sanani musungo norok abo hai kwbangma video abaike ang sini borok ni bagui swnamnai jeta takphono saimania kho takphono rungya kho abo hai borok ni bagui ang especially o video swnamo jara sijak nukjak borok hingkai o video no naya phono sugo aboni bagui bayabrok jen rok share rok o video no naidi abaike nong ni bagui belai no mane upokar ngana abo nang khaka o bayabrok norok naidi swrwngde